Khulumung yapharo jotono no, yapharo khorobwi norok jotono chini Koti Yaksu, Tripur Khotrio Somaj. Haino hai. Kha. Hingkai ang aboni bagwino chini dol tei bongni dolno kwtal khe teisa kobokna muchungo je thansa wngwi chwng kwtalo teibo bwskango samung kaham khe somajni bagwi khailainani bagwi chwng teisa kok chaplai achuklainai hinwi. O kok chaplaimani chwng teisa achuklainani 24 tarik nahoi 25 tariko chwng narwkkha. Hingke chwng aphuru hwnkhe chini joto kisu portfolios rok kwtal khe teisa khaibainai. Ebong chwng abo pura bubagrani oporo chwng yakarwi rikha. Ebong bini uposthitite chwng omo Khotrio somaj teisa thansa wngnai hinwi chwng abo kok salai. Karon tamni hinkhe chwng bubagrano jehetu agini simino Khotrio somaj jotoni hoda okra hinwi chwng romwi naharo, ebong tabukbo chwng chini somajni jotoni okra hwnkhe chwng bonono romna hanai. Hwnkhe a poriprekhite chwng o decision rok nahalaikha. Je tini to Chibri mutai, Chibri mutai no rwgwi norok to mutai khai haikha, mano barugwi haikha, oro khe tamni bagwi norok tini wngde haikhe mutai barukjak? Khulumkha social media no tai chini Tripura ni takhuk bukhuk Tripura basino ani Kharchi mwtai ni ashirbad bai jotono khulumung yapharo. Chwng tini kharchi kaimani karon wngkha chwng aro to kharchi khaibaikha. Chini Maharaj, Maharaja rok je 184 jona raja je mondri khai kwlangmani aro chwng tini 14 ta pun tani phaikha. Tei kisa sa phan kisa sa. Aro permission manai chwng aro permission mutabik chwng pura buj ako bol yago ri phaikha. Bol ri phaimani yagulo chwng jehetu oro program khaina tongmani hinwi oro bo chwng program khlaikha, oro kharchi mwtai khlaikha, oro elaka basi sano je oro bo khlai di hinwi, a karone chwng oro kaisa khlai pikha. Ni karone tini oro kharchini uddesyo chwng oro tabuk program khai tongo, ebong chini somajpoti tangphang tang okra jotono phaijak. Hingke oro khe tamni bagwi kaini jaga norok mutai khaijakha? Kaini jaga mutai khaimani mane kaini jaga haiya. Oroni borok rok joto thangwi maliya aro bo covid ni karone gari pass maya, gari bai thanani gari somosya wngo, oro elaka bosi saka je chwngbo mutai bujbar ma muchungo, oro mutai kaiwi chwng oro bo bujbar rikha o elaka basini sanmungo chwng oro ma rikha, tamo hwnmale borok thangwi malailiya, thana tongmani jotono pal khlai ma thangliya bagwi oro chwng khlai laikha ta. O parani simino mutai rwna onyo jagani tai kwbangma chini dophani borok rok onek boli rwnani hinwi phainai tongo, phirok ma thangnai tongo. Bongni bagwi khe tam public ni bwkhak twi khe tamo boli choliya? Abo tabuk public ni bagwi tamo riya, abo to covid ni karone kebono no riya. Mo chwng Khotrio somaj pura Tripura ni hamkrai bagwi, Tripura ni basi rokni bagwi, basini je oro je chini haya chaya wng tongmani, je chini chaya chukya wng tongmani, abono ni hoito banchi rwnani bagwi, abono hoito phuli rwnani bagwi chwng chini somajni bagwi abo chwng somaj bagwi ri phano abo somogro Tripura ni no, Tripura basini bagwi no chwng abo ri tongo. Abo kuno chwng chini borok ni simi ba chini somaj o je tongnai ba somaj je kendro committee him tongnai haiya. Joto chini Tiprasa rokni bagwi no chwng hamkrai ni bagwi no asirwad manthani no khlai abo, abo kuno bekti bo ya, pura Tiprasa ni bagwi no chwng abo khlai. Hingke oro nuk